Jiba terumpet tambungan canang, alan peek perang semangat wajah, ubah sirdadu perintah letnan, maju berjalan bandum semua, tinggal lam kuta sidro seresan. Lain ni baknyan hana sidrona, tentera Belanda sedang berjalan, muwa karangan Cut Ali Daya. Abantro haba batuan letnan, ge ato kawan bak jalan raya, bak titi mango ge ato sinan, ni bak jalan nyan ge ato sudah, ge pedua lagem bak iku kawan. Abe metam jima sutanda, ayah Cut Ali neberi habaran, ubah apa Syam ka neberi habar. Umpung ge motor jak jaga rijang, ngan Tengku Rahman bedah bandua, ge bedah laju hana dawaan, poh 7 malam bak kira-kira, karunia Allah ni bak malam nyan. Reduk pi hitam seput donya, bak ulai titi Cut Ali sinan, yang lain kawan musom dilingkar. Dan 5 urang etnongan etnan, barat berjalan salah sangka, ngan lampu sente kafe berjalan, ubah apa Syam 5 Belanda. Tentera Cut Ali bineh jalan, lingkar jembatan titi lam hawa, tentera Belanda pikat roh kenan, tentang jembatan bak kira-kira. Kadehna pandang ule apa Syam, ada jembatan urang Belanda, umpung ge motor ge hilayuh nyan, cit karu megram atih Belanda, karu ge motor ji seda letnan. Bangsa bokawan riuh metaga, masa nyan ji grup lam parik jalan, lam sudah pacang sinan tepula. Mecaru hagaki ngena liang panjang, bak buat lam malam sote kira, masa nyan bedah tentera Islam, surah Qiyam gecang mebura. Cit kana lagem urang Islam, yogoh bica perang geduga leka, menyagekeun bu seut boh pisang, yang tan seut nyan gedak bak muka. Cit menan kode sebab perang malam, urang Islam getukri lisan, tadi ngebabub jima suparang, tentera Islam doa ge baca. Laqad ja'akum utian meguncang, mu perang malamnya mu bila goina, ayah Cut Ali masana mecang, boh hidung panjang nerelik jungka. Kenang sikin Cut Ali necang, aduh masanya jikeun Belanda, di urang Jawa ngan urang Padang, selamat iman han kenang bala, yuh masa jejak cit katinggalan. Baiku kawan diji dijaga, awate karu ji peluang masanya, hana kenang cang Padangan Jawa. Urang Belanda ka abih necang, napet 8 mete mehaba, yo masa jejak 78, padum tinggalan kira legata. Tinggal heplo dro Jawa ngan Padang, jiwa upekan ubah asrama, awak getanya selamat iman, pelara Tuhan sidrotan cupa. Boleh dan duruh tentera Islam, ngan tulung Tuhan wahidul qahar, mesucut Ali tima ahlianyan, nemehirakan mesahot tima. Ayah Cut Ali tanyang masanyan, sona bak badan kenang senjata, tima geseot tentera Islam, ngan tulung Tuhan kamotan cupa. Tentera Cut Ali pio masanyan, kahek dalam perang bunuh bak Gaza, ayah Cut Ali di mana terangkan, ni bak pahlawan kan beri haba.
Getanya jino hanjele diam bedang berjalan holain tema bandum setuju lagi gekenyan bedah masanyan laju gebungka hingga sampai troh kampung cadulang gepiyo sinan cut ali tema dang tori piyo le malam urang kampung nyan papa usaha dum urang kampung pikat troh kenan dalam hidangan khanduri geba ahli pajobu tengku pegaban kamu herakan jino membungka tantrangan tengku laju berjalan hingga samponyan gampung belang banda nyan gekun bitai to dengan jalan tema di sinan nepegat kuta Pagat yang buluh geboh lingkanyan tempat peten perang antro Belanda ngan bineh jalan hana tajio tengku nepio nepoh-poh cakra kemah kuta gepesan musuh paga kakukuh pacang di lingka asap uate apui di baro getaki musuh teji teka ji sangka sinan na urang pio jikalan jio asap mebura tengkungan tantra pat lain pio hana tajio ngan bineh kuta rakan ge ato musam dalam bro teka musuh bek limah muka panglima bandum akai tat utuh getipe musuh tejan teka gepe surat lianyan ke musuh nyepat gepioh cut ali daya sebab lentuan kakrut kret tubuh hanle penajoh kapadum masa yang jet lon pesan gata beektro tabaru tigo dengan mantega surat cut ali gejak bakatro tempat penioh tuan letnan muda lia gejo surat tan le gepio bak kuta buluh lia nyan gegisa kena ubitai gi wajak betro tempat penio cut ali daya menyahan tajak habata putro bek lonjak pio lonjak preh gata ngan pediang onjok lon mengci sampuh hana tajio to dengan kuta tema di kafe lam hati kiro takalan rio dum awak nyonya jing yang perang mango hana jiwa tro tinggai kerubu halako kafana kenang geliwang cut ali pajuh harap troh 50 urang Belanda yo nyanjep urau ajimo hantuduh ji takut hantro lako megisa lianyan kafe ji cok kerubuh hingga maju troh kajijak mita di alua sunti cut ali pio cit gepreh-preh troh urang Belanda bak jempo sebelah si kafe katro ji sangka musuh na dalam kuta di lingka kuta si kafe katro cut ali lambroh ne bedah sigra dengan geliwang masanya neboh yang ladom runtuh utak kepala kenang bak taku geliwang pajo ladom pa putuh yang ladom muka tantra Islam surah Rio perang kuta buluh luar biasa niba uronyan meperang megeco bede tak tangguh jima suara rakyat lam kampung kata biat reuh anak bede troh kampung menara lepah le mate si kafe bio lagem kajiboh mendo semua hanajat karut surut ubaro Belanda katroh kampung menara sengap su bede hanale kiro kagema pioh bandua tentra tengku pareksa tantra dalam bro Bandung gepioh yuk badri naraya ayah cut ali nemehoi sungguh wahirakan bedah semua sonalam kawan bahagia tubuh cut putih lesoh ji preh-preh gata rakan ji seot haba ji putro wahai tengku sidro bahagia namanya Musa bahagia tubuh uronyo katroh janji Rabbana bedah tajacok bekli tapio tapuwa butroh bak urang banda nyak Musa jino lam kubu neboh putren ubaro uro kausar urang Belanda mati 20 jing yang hana troh troh menara
Yuh nyan ulam no habaji putro benal herito tatama tantra kamate side dalam bro bak kuta buluh buat tengku muda. Yo nyanji kirim tantra sirito menantu katro kenan kajiba. Kafe berangkat bak kuta buluh bangke dalam bro kajijak mita. Jipeh ngan tambo terumpet kiro supaya jio cut ali daya. Bantro jijak bak kuta buluh jing yang dalam bro mekulek tantra. Yang ladom jaro takua kaputo lian nyan jiboh pasola maraga lian nyan ulam no jipuo katro ji ato jiboh bak lian asrama. Perintah letnan lian nyan jiboh jiwa babutro tempat biasa kuburan kedeh pebaro yua sebaya butro hanjat lelama.